Amen. Haleluya. Let me continue where the president left. Asengichubekeke lapha ashiye khona umengameli. Amen. Haleluya. Why are you laughing at me? Ningihlekelani ke Because I bazalwane? want to continue. Ngoba ngifuna kuchubeka khona Where he la. left. La lapho nje ashiye khona. Amen. Haleluya. With these words of wisdom, Ngala magama lawa lamahle nakangaka. That this following the agenda of God, Lokho kokuthi nje ufuna ulalele ulandzele umgomo we will waNkulunkulu. Do it because we have the fear of God in us. Sitawukwenta ngoba siyamesaba uNkulunkulu. Amen. Haleluya. So I want us to pick up where we left, Ngicela ke sithathe la sagcina khona kuleli viki leliphelile the fear of the Lord. Lapho besikhuluma khona ngekwesaba uNkulunkulu. Siyabonga babe president emagama lamahle losikhutsata ngawo Thank you, President, for the wonderful words of encouragement, nalosowashito kithi njengelibandla those that you have said to us as a church. Ngoba lelibandla laNkulunkulu Because this church belongs to God. alisilo lemuntu It is not laNkulunkulu. For anyone but for God. uNkulunkulu usebenzisa tsine ebandleni lakhe God uses us in his church, but labani lona but the church belongs to God. This flock is for the Lord. Leli bandla laNkulunkulu. Amen. Amen. So I want us to continue where we left last Sunday. Ngicela ke sichubekela sagcina khona kuleli We are viki looking leliphelile. this big subject, the fear of the Lord. Sibuka ke nasihloko lesikhulu sekumesaba uNkulunkulu. The fear of the Lord. Kwesaba uNkulunkulu. We have covered quite a bit, Kunyenti ke lesikutsinzile kuleli viki leliphelile. Even that other time where we were speaking on the same subject. Nalesa ke sikhatsi lapho besikhuluma ngasona I lesihloko will not lesi. go back, but I want just to take it from where we left it last Sunday. Ngeke ngibuyele emva kakhulu I ngidawutsatsa want nje la us sagcina to khona. Read again Joshua 1, Ngicela siphindze sifundze ke lapha kuJoshua 1. Verse to 9. The fear of the Lord. Kumesaba uNkulunkulu. Cina ube nesibindzi ngobe utawuhola lesive kutsi siyekudla lelive lengaletsembisa boyisemkhulu ngesifungo kutsi ngitawubapha lona libe lifa. Intfo nje wena cina kakhulu ube nesibindzi. Caphela uyilalele yonke imitsetfo lowayinikwa nguMosi inceku yami. Ungaphambuki kuyo ngesekudla nome ngesencele. Khona Listen. Intfo nje wena cina kakhulu ube nesibindzi. Caphela uyilalele yonke imitsetfo lowayinikwa nguMosi inceku yami. Ungaphambuki kuyo ngesekudla nome ngesencele. Khona ke uyawukuphumelela nome ngekuphi lapho uya khona. Emavi alencwadzi yemtsetfo angesuki emlonyeni wakho, uyawucabangisisa kuwo lusuku nemini, busuku nemini, kuze ukhone kukwenta konke loku lokubhalwe kuyo. Khona uyawuphumelela kube kuhle kuwe. Amen. Amen. May the Lord bless the reading of his word. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. We read from this portion of scripture Safundza ke lana kuleli viki leliphelile. Where we picked words that are spoken by God to his servant Joshua. Lapho ke sathatha emagama lakhulunywa nguNkulunkulu God is kuJoshua. Repeating words to Joshua. uNkulunkulu uphindze emagama He says, kuJoshua. "Be strong and courageous." Uthi qina ube nesibindi. Be strong and courageous. Qina ube nesibindi. Be strong and courageous. Qina ube nesibindi. Three times he mentions those words. Lamagama lawa ke waphindza kathathu. Then he takes Joshua to this thing that will make him to be strong and courageous. Bese ke soyamthatha Joshua ummixa kulentfo letawumenta He aqine. says, "This book Uthi le mavi lawo of life empilo should not depart from you. Angasuki kuwe. You will meditate Utawuzindla ngawo day in, malanga nemalanga. Day out, day and night, Emini nebusuku. And so that you will be careful Kuze kokuthi utawunaka to ucophelele do kwenta everything written in it." Konke lokubhaliwe kule When mavi. we read the Bible, Uma silifundza ke livi laNkulunkulu when we study the Word of God, uma silicwaninga silidadisha we are putting ourselves siyatibeka ke at an advantage of being able to do the Word. Endzaweni kokuthi sikhone lokudeleta lelivi. Without reading the Word of God, Ngekungalifundzi ke livi you are laNkulunkulu too far away from doing. Ukhashana kakhulu kwekuthi wente. You need to read the Word of God. Kumele ulifunze You need to study the Word of God. Ulidadishe You need to impela. meditate in the Word Bese of God. uzindla ngalo. In other words, keep yourself in the Word. Ngaloko sithi kuhlala ezwini Then you will laNkulunkulu. be in a position of doing what is in the Word. Utawubese ke uyakhona kwenta lokhu lokumele Then God ukwente. says to Joshua, then you will be successful Uthi ke kuJoshua utase ke uyaphumelela. when you are careful to do all that is written in the book. Uma utaba nesiqiniseko sokuthi wenta lokhu lokhu. And he says, do not deviate Uthi ungakhweshi ungaphambuki either to the left or to the right, noma kusencane noma sekude. but be stayed in the Word. Kodvwa mani ume lamkilo. He says, study the book of instruction continually. Dadisha lencwadzi ngelokuchubekako. Continually. Ngalokuchubekako. I want us to pick it from there, ke bazalwane. Ngicela ke siyithathe khona lapho bazalwane. Because I said last Sunday, Ngoba ke ngathi kuleli viki leliphelile. the opposite of fear of man Lokokuthi u lokuhlukile kunekusaba umuntfu. is being strong and courageous. Kwekuthi ucine ube nesibindzi. So God is saying to Joshua, Uthi ke uNkulunkulu kuJoshua, if you will be able to succeed, uma utawuphumelela, you need to be strong and courageous. kumele kwekuthi ucine ube nesibindi. If you will not be intimidated by men, Uma ungeke usajiswe the bumuntu, fear of men, lokwakuthi usabe you abantu, need to be strong and courageous. kumele kwekuthi ucine ube And nesibindi. we said this is a strength necessary Sathi ke lokhu kuyintfo lemcoka kakhulu for you and for me. kuthi wena nami sibe For nako. Joshua here, Ngoba Joshua la so that he will be able to face the Canaanites, bekumele the kwakuthi Jebusites, akhone ku the Hittites, the Amorites, and all of the ites which were occupying the land. Lokho kwamenda athi akhone kubukana nalama-ites lasekawakhulume ngawo umfundisi. And all of these ites, Onke ke lama-ites lawa they are people, Banfu, the bantfu the ites. lama-ites lawa. And God said, Be strong Uthi ke uNkulunkulu and mani, courageous ube nesibindi so that uqine. you will be able to fight them off. Kuze kuthi bonke labantfu laba utawukhona kulwa A nabo. strength that is necessary for you and I. Lokhu kungemandla leswadzingako To mina pursue. nawe kuze kwekuthi siwalandzele. God says, Don't be afraid, Uthi ke uNkulunkulu ungesabi but be strong kodvwa qina and be courageous. ube nesibindi. It is a strength that is necessary Kumandla lekufuna sibe for you nawo. to face your Goliaths. Kuze kuthi ubhekane naboGoliath bakho. You will face your own Goliaths. Nawe utawubhekana nabo bakakho boGoliath. When David came in that sin Makafika Davide kuleyo where ndzawo. Goliath was scaring the children of Israel, Lapho Goliath beketfusa abantwana David was baka-Israyeli. not trained as a soldier. Abengakaqeqesheki kuba He comes lisoja. in a situation where trained soldiers, men who are strong, are running away. Ufika endzaweni ukhandze emasotsha laqeqeshekile abaleka. They are running to hide Babalekela kokuthi bayobhaca. because Goliath is scaring them, Ngoba Goliath is uyabatfusa. intimidating them. Uyabengamela ngemandla ekubesabisa. Oh, but this young man Kodwa le ndvodzana lencane who le. was strong and courageous, Lo bekamila nesibindzi he aqinile. utters words. Ukhuluma nje He emagama. says, Who is this uncircumcised Uthi Philistine ngubani lo mFilisti lona? who will torment the army of the Lord? Lo tawusabisa impi David is like, yaNkulunkulu. he's saying, Give him to me Uthi ke mnikeni mine. because I am strong and Ngoba mina courageous. nginemandla I can ngiqinile face ngesibindi. this Goliath Ngakhona kubhekana naye. because he is strong and courageous. Ngeke uthi unemandla uqinile He unesibindi. knows his God, Uyamati uNkulunkulu wakhe. that the God who saved me from the bear Kwekuthi lo Nkulunkulu wamsindzisa From the lion. ekuseni, wamsindzisa Surely. engonyameni. Nanyalo a strength that you and I need lokho to kumandla face all of our Goliaths. lekumele kwekuthi sibe nawo mine nawe sitobukana nabo Being Goliath. strong and courageous. Lokho ukuthi sibe It's a nemandla necessary strength kumele kuthi ube nako to have kwekuthi ube nako kube la kuwe to face our Tobias and our Sanballats. kuze kokuthi boTobiya bethu nabo Sanballat sikhone kuba Just like kubana Nehemiah. njenga Nehemiah A strength to withstand. lamandla ekuma Uthi zica. uthi zica. Sifunze verse lapha emthandazweni Friday. We read a verse on Friday during Those who prayer. get help from the sanctuary. Labo labatfola lusito endlini yaNkulunkulu. Bema bathi zica. They stand and they stand firm. Even though others are falling here. Nanobe labanye bawe emaceleni. A strength that we all need, bazalwane. Lawa amandla lesiwadzingako Because you sonke. will face your Tobias and your Sanballat. Ngoba utawudibana nabo boTobias People who nabo are coming Sanballat. for you. Bantfu labete kuwe nje. People who have made you the target. Bantfu labacondzane nawe bayakudingela. God gives Joshua this charge. UNkulunkulu kunika Joshua lokhu He ke. says, "I will see that you fear me Uthi ngitawubona kutsi wena when you are uyangesaba. careful to observe every word in this book Ngalesikhatsi uqiniseka sekukuthi by onkhe amagama obeying it, lenginawo knowing it. uyawahlonipha, uwati not changing, deviating from it." Ungasuki kiwo. This book, bazalwane, Lelivi leli is not bazalwane. just for confession. Akusiko nje kokuthi sikhulume ngalo silisho, But it's for us to do. ngokuthi phindze It's a sente doing word, loku lekushiwoko. the Bible. LiBhayibheli lekokuthi silende, It's a doing word. lekokuthi siliphile silende. We looked also in Ecclesiastes chapter 12. I'm skipping some because there is a point which I want to emphasize this morning when Lamanye we pray. ngitawendlula ngifuna kucondza lapho ngifuna kugcizelela khona kwanamuhla. Ecclesiastes 12, verse 13 to 14. Umshumayeli 12 verse 13 to 14. We read these words: Safundza ke lamavi "Fear lawa. God and keep his commandments." Mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalo This is the yakhe. conclusion of the matter, Lokhu nje siphetfo sako konke. The conclusion of life. Siphetfo nje sempilo. Fear God, Saba uNkulunkulu keep his command. ugcine umyalo wakhe. And Solomon says here, this is the entire, Uthi ke Solomon lokhu The whole. kuyingcikitsi yako konke. The everything. Konke kulakhathi. It is the whole duty of man. Kungumsebenzi wa wonke umuntu. Fear God, Simesabe uNkulunkulu. keep his command. Bese ugcina live lakhe. At home, Ekhaya. fear God, Mesabe uNkulunkulu. keep his command. Ugcine umyalo wakhe. At work, Emsebenzini. fear God, Mesabe uNkulunkulu. keep his command. Gcina umlayeto In wakhe. church, Esontfweni. fear God, Mesabe uNkulunkulu. keep his command. Gcina umyalo You wakhe. have done it all. Usokwendile konke ke lokho. You have done it all when you do those two. Sowukwente konke ke nasowende lokho. This is what Solomon says here. Lokhu ke lokushiwo nguSolomon. Then Solomon takes us to this glimpse which we need to be aware of. Usithatha ke Solomon In verse usiniketana 14. sithombe nasi ke. He says, "For God shall bring every work into judgment Uthi ngoba uNkulunkulu uyawuyehlulela yonke imisebenzi with every lesiyenzile. secret thing, whether it be good or be evil." Ngisho nalokufihlakele lesikwentako nome kuhle nome Bazalwane. kubi. Say, Sisaya khona, we are still going there. where one by one Le lapho ngamunye nangamunye we will stand before the seat of Christ sitawuma embi kwesihlalo and we will sebukhosi. be judged. Bese siyahlulelwa. This should be a awakening call for all of us. Lokho kufuna kusiphaphamise, kusivuse, kusikhumbule. Whether good or evil, it will be judged. Noma kuhle noma kubi kuyawehlulelwa. God will judge us. uNkulunkulu uyawusehlulela sonke. Paul affirms this when you read 1 Corinthians chapter 5. Paula ke uyagcizelela ke kulokhu na ufundza Verse 9 to 10. Corinthians, Chapter 5 verse 9 to 10. I will read from the Amplified Version, where Paul says, "Therefore, whether we are at home or on earth or away from home and with him, it is our constant ambition to be pleasing to him." Yeah, lena yintfo yemzalwane leli. This is one thing for A every constant Christian. Ambition Lokuthi nje uhlala ukulangadelela to be sonke pleasing to isikhathi. him. Kokuthi unetise Every uNkulunkulu. believer. Wonke mfu We lokholwa must be consumed by this thing of trying to please Him. kumele kusengame lokuthi sifune kujabulisa Constantly. uNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi. Angajabuli uNkulunkulu nasesontweni kuphela. God should not be But pleased only when we are everywhere. in church. Kodwa yonke Verse 10 indzawo. says, For we Ngoba thi believers will be called to account thina makholwa siyawubitwa sitawehlulela. and must all appear before the seat, the judgment seat of Christ, Sonke bese siyavela embi kwesihlalo sebukhosi. so that each one may be repaid for what he has done in the body, Kuze kunalo nalo atawemukela umvuzo wakhe ngala whether good or bad. Lokuhle noma lokubi asekulomtimba. That is, each will be held responsible for his actions, Wonke umuntu utawuniketwa tento takhe. responsible for your purposes, Konke injongo yakho for your goals, lobe for your usebenzele motives. lwenhloso yakho. The use or misuse of your time, Kusebenta kahle, kusebenzisa kahle noma kungasebenzisi kahle isikhathi sakho lonikwe the sona. use or misuse of opportunities that you had, Kusebenzisa kahle noma kabi kwematfuba lesinikwe the wona. use or misuse of your abilities that God has given you. Kusebenzisa kahle noma kabi kwemathalenta We tintfo will lasiniketwe stand nguNkulunkulu. before God and be judged on these things. Sonke siyawuma embi kwesihlalo sebukhosi sahlulelwe kuleto tintfo. What leto. have you done? Wena wenteni? Because the believer, Ngoba loyo lokholwako, the person who has accepted Jesus as Lord and Savior, loyo lomukele Jesu njengeNkosi And has neMsindzisi repented. wakhe, waphendvuka etonweni the takhe. person who, if you were stealing, is not stealing anymore. Lona bebekeba If akaseli. he was lying, is not lying anymore. Nangabe bekacambe I'm talking about that person, Ngisho loyo muntu loyo ke. a believer. Loyo lokholwako. For the believer, for you, we are not talking about where you will spend your eternity. Loyo lokholwa kasikhulumi kokuthi nguna phakathi yakho udayichitha. But we are speaking about how you will spend your eternity. Sikhuluma ngekuthi inguna phakathi yakho udayichitha kanjani. Because now that you are saved, Ngoba nyalo lokhu sowusindzisiwe. you will spend your eternity with Him in heaven. Liguna phakathi yakho udayihlala naNkulunkulu ezulwini. But hear me well, child of God. Kodwa ngicela ungive kahle mfana You nkulunkulu. will be judged Utawehlulelwa. on what you were supposed to do Kuloko lebekumele ukwente. when you were in the body. Ngalesikhathi usasemtimbeni. If God has placed a calling upon you Uma uNkulunkulu abeke libito lakhe to be lelitsite something kuwe, else, kwekuthi ube ngilokunye wenta and umsebenzi. then you did something else, Wase wena wenta lokunye lokwehlukile. there is no substitute. Kude kushintshanisa. So if I am called to be a cleaner, make an example with Uma this. ke ngibitelwe kokuthi mina ngitawuba nguloklinako, And I didn't do that which God appointed me to do. ngase angisakwenti lokho uNkulunkulu anginike kona. I won't be able to stand before God. Say, "Hey, Angeke- God, I preached. Angeke ngikhone ngime embi kwesihlalo You senkosi saw ngithi me mina preaching there. Bengishumayela ungibonile Sweating ngishumayela. there. Ngifoma ngibamanti ngitsindele. What were you supposed to do? Umbuto uthi vele wena wawubitelwe ukuthi wente ini. And the believer will be judged on that. Bese ke loyo lokholwako uyawehlulelwa kuloko. This is a serious matter. Lokhu ke kuyinfo lematima We'll kakhulu. talk more about it maybe some other time. Sitawubuye sikhulume ke ngako Because sanje. this will determine whether you'll reign with Christ or not. Ngoba lokhu kusho ukuthi wena utawubusa naKristu noma cha. I like it also in the other amplified version. This one is a classic amplified. Ngiyathanda ke nakuleli humusho lelinye leliBhayibheli Because this is what I want to highlight, the verse 10. ngoba ngifuna ke kugcizelela lapha kuverse 10. For we must all appear and be revealed as we are before the judgment seat of Christ. Ngobe sonke kufanele sime embi kwesihlalo saKristu sekwehlulela. Kuze kuthi ngulowo nalowo atawemukela umvuzo wakhe ngalakwentile lokuhle noma lokubi asekulomtimba. You are reading a wrong version. Oh, Yeah. apologies. Listen to this. For we must all Ngoba sonke appear kumele sivele and be revealed as we are si sambule njengoba sinjalo before the judgment seat of Christ. embi kwesihlalo sekwehlulela saKristu. In other words, before the judgment seat of Christ, Ngalamanye amagama embi The real you. kwesihlalo saKristu baletha The wena. real me, Baletha mine lolucobo the lwami. real me will be revealed. Utawembuleka ngalelo langa lelo. The real you, Wena licobo lwakho mbamba. the real me will be revealed Nami licobo lwami ngalelo langa lelo litawembuleka. on that day. Ngalelo langa. Then I spoke to us here. I said, the real you, by the way, Ngase ngithi wena is your mbamba. intents, your motives Ngilenhloso yakho lona. inside your heart. Le khatsi enhlitiyweni yakho. That's you. Nguwe mbamba ke loyo. Le. Le khatsi kuwe Lenseketsi. ejulweni. That's why Solomon says that guard your heart Ngiko athi Solomon gadza inhlitiyo because yakho. everything flows there. Ngoba konke kuphuma la kiyo. I said ke bazalwane lapha kunemzalwane lokusuka nguJohn Bevere. And then I said there's a saint called John Bevere. He's a preacher. Oh. He's an American preacher. Ungumu He comes up with umpristi ke these waseMerica. three images that all of humanity, we've got these three images. Oh. One is a projected image. Uthi ke sonke sibantfu kunesitfombe lesifuna ukuthi bantfu basati ngaso. Your projected image is the way we desire others to see us. Ngiloko ukuthi ke bantfu sifuna basibone sinjani. Then there is your perceived image. Bese kuba nalokwesibili Your perceived image is how others actually see you. lokukhuluma ke ukuthi bantfu vele bakubona unjani. Then, thirdly, there is the actual image, Kwesithathu ke ngiloko ukuthi vele wena unjani. the way you are really are. Lo uthi ungubani wena mbamba And mbamba. this is the actual image which will be revealed Nguloku ke lokutawube sekuyembulwa in the le. judgment seat of Mase Christ. sikulesi sihlalo sekwehlulela saKristu. Unfortunately, Ngalokubuhlungu ke liningi lethu, most of us most believers, incumbi yemakholwa we live in our projected image. siphila ke lapho sifuna ukuthi bantfu basibone singiko. Because our projected image, Ngoba lapho ke we want to be perceived favorably. sifuna kokuthi sithandzeke. Kulula bazalwane, sonke siyafuna kuthandwa ngisho. It's simple, all of us want to be liked. Navuma ngaze usiyandifuna uthande. The way you are pretending as though you don't want to be liked. When you appear, you want people to celebrate you, to love you. Mawuvela nje ufuna abantu bakutuse, bakuthandze, And bakujabulele. that humanness in us makes us to then have a projected image. Lobuntfu lobo bongibo lolo bese kuba nalesithombe If- le ufuna abantu bakubuke If I ngaso. jump and people like my jumping, Uma ngizuba abantu batsandza I indlela will find lengizuba myself ngayo. jumping even if I do not want to jump. Sengitawukhandza ngihlala ngizuba Because this is njalo. what people like about me. Ngoba ngibonile lokuthi abantu bayakuthanda. And they will nami ask ngenta me, lokho. why are you not jumping today? Nabangibuta sinamhla uzubi ngani? Because are you okay? Uyaphila yini We didn't ukahle? see you jump. Asikake sakubona uzuba The namuhla. problem with our projected image is that we then fit the bill of a man. Inkinga ke ngiloko ukuthi bese sesifaka lokho ukuthi ngathi lokho ke sengilokuba ngumufu. When you live in your projected image, Uma uphila ke kuleso simo leso you will want to sekuthandwa please abantu. men. Utawufuna ke ukuthi bantfu bahlale bakujabulela. And the fear of men Utawuse ke sowesaba will nebantfu. push you, the fear of men will push you to your projected image. Lokwesaba abantu ngiko ke lokutawenta ukuthi uphile impilo lengasiyo Because you are yakho. too conscious about what will they say about you. Ngoba uhlale unakile lokuthi batawutsini ngami. Their opinions matter. Lokho ukuthi bona bathini kuba mgcokwa la What they kuwe. think about you matters. Labacabanga ngawe ngikona kumgcokwa kuwe. When you fear men, Uma ke usaba you will abantu. react and align to what is generally accepted by men. Utabe seke sewuhambisana naloku lokwemukelwa abantu. When you fear rejection, Uma usaba ke kulahlwa. you will conform to men's standard. Utawube sewuhambisana nalemigomo yebantu. You will blend in. Utawuba ngilomnye losekhathi nje losesicukwini. I don't want to stick out Angifuni kwakuthi ngibonakale ngibe seceleni. because you do not want to be rejected. Ngoba awufuni bese sowuya When you fear uyashintshwa. losing your popularity, Uma ke usaba kokuthi bangasakwati you will be bantu. concerned about your status, Utawuhlala ufuna kwatiwa ukuthi wena ungubani. Your lizinga lakho. accomplishments. Kuthi wenteni. your titles, and your reputation. Ticu takho. The tragedy, Lokubuhlungu ke ngaloko. many of us Christians, Incumbi yetfu makholwa we are locked in this projected image. sibanjiwe kulesigaba lesi. We want people to like us. Sifuna abantu basithandze. The fear of the Lord, on the other hand, Kodwa ke ngale ke kwesaba uNkulunkulu. will push you to your actual image. Kona kutakuchuba kube ngilomuntu longuye mbamba. When God says to Joshua here, Makathi ke uNkulunkulu akhuluma na put Joshua la. this book inside your heart, Le ncwadi lena ifake Meditate. enhlitiyweni yakho. meditate day and night, Zindla ngayo Don't ubusuku nemini. deviate. Ungakhweshi. either to the left or to the right. Ngesenxele Keep noma this book ngesekudla. at the center of your life. Yibeke emkhathini wempilo yakho. God wanted Joshua to have a mirror uNkulunkulu abefuna Joshua abe in the nesibuko inside of you. ngekhathi Because the kuwe. Bible says that the word of God is a mirror. Ngoba livi laNkulunkulu lithi livi But lisibuko. unlike the conventional mirrors that we have, akufani ke naletibuko lesitatiko lesinato. angithi na uyasibuke nje ukase kubona bani. When you have a mirror you expect to see yourself. Yeah. If you see something else, you must know something is wrong. Mawubona ke lokunye hayi shothi kukhona lokunenkinga. Why esibukweni? When you go to a Wathi mirror nhla and you just take a wabona glance, lokwehlukile. if you see something different, There is a problem. kunenkinga lekhona. But I want you to take you to this mirror, Ngicela ke ukubikisa kunasibuko naso. which is the word of God. Lesi lesilivi laNkulunkulu. This mirror, as you look at it, Uma usasibuka lesibuko lesi, you see why what you are supposed to be. ubona ke lokhu lokumele ube ngiko. You look into the word of God. Mawubuka lavini laNkulunkulu, This is how I'm supposed to be. ubona ukuthi mina kufuna ngibe nje. God says to Joshua, Uthi ke uNkulunkulu kuJoshua, Joshua, keep this mirror with you. Joshua gcina lesibuko lesi la kuwe. Keep this mirror with you. Sigcine la kuwe Because as lesibuko you lesi. look into this mirror, Ngoba usasibuka. you will see the actual you, Utawutibona who wena you are ukuthi supposed unjani. to be. Lona lekumele ukuthi ube nguye. Let me show you this. Ngicela ke ukukhombisa lokhu. When you read the book of James, chapter 1, Masifundza incwadi yaJakobe chapter 1. maybe even before we get to that one, Kumbe singakafiki lapho. let's start with Hebrews 4. Verse Asiqale ke 12. ngemaHebheru 4 verse The Bible says, For the word of God is alive and powerful. It is sharper than the sharpest two-edged sword, cutting between soul and spirit, between joint and marrow. It exposes our innermost thoughts and desires. Remember, I said, your real you is what is in the inside of you. Khumbula ngitsite lo bunguwe kubakho mbamba ngiloku lokungala phakathi kwakho. As you keep yourself in this mirror, which is the word of God, Usatigcina ke lavini laNkulunkulu. the word of God will expose Livi laNkulunkulu litawembula. how far you are from what you are supposed to Kuthi be. ukhashana kanganani kunaloku lo umele ube ngiko. Because as you realize your actual you, Ngoba In usatibona the ukuthi Bible, unjani lavini it will laNkulunkulu. give you an opportunity to be transformed by God to where you are supposed to be, the image of Christ. Litfuba kokuthi uguculwe ube ngilesithombe lesifunwa nguNkulunkulu. Because all of us, we are supposed to conform to the image of Christ. Ngoba sonke kufuna sibe ngemfanekiso waNkulunkulu. And that is what the word of God will do. Ngiloko ke lekutawentiwa livi laNkulunkulu. So God says to Joshua, Uthi ke uNkulunkulu keep this kuJoshua, book with you gcina lelivi lakho. so that you can have the right image about kuze yourself. kuthi utaba nesithombe lesingiso. Because the word of God will expose Ngoba livi laNkulunkulu litawembula. the who you are supposed to be. Lokho kuthi wena kumele ube Paul ngubani. confirms this in 2 Corinthians chapter Pawula 3, uyagcizelela verse ke. 18. Because Paul says, as we behold him, we'll be more and more like him. Uthi sisambona sitawuba njengaye sitawuba njengemfanekiso wakhe. But we all know, but we all, with an unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, and are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. So when we observe ourselves, we'll be transformed. Uma ke sitibona sidabe sesiyaguculwa. Amen. Amen. I want to make an example Ngicela ke kwenta umfanekiso of two kings, Saul and David. makhosi lamabili Davide naSaul. Saul lived in his projected image. Sawula ke abephila kulesithombe lesithi bantfu bakubona ungubani. And this thing, as I was reading here, I was surprised that it's something that began very early in his public life. Ngisafundza ke nginakile lokho ukuthi kwaba yintfo leyasheshe yacala empilweni yakhe yebantfu. When you read 1 Samuel chapter 10, Nawufundza ke 1 Samuel chapter 10 verse 21, you don't have to go there, I'll just tell you the story. This is when he was being anointed as king. Ngilapha ke bekagcotshwa khona aba yinkosi. The Bible says that he was unveiled and immediately he disappeared. LiBhayibheli ke lithi wembulwa khona lapho wasuye nyamalala. And they had to fetch him. Kwafuna kokuthi bamlandze. What had happened to Saul? Abeshonephi Sawuli? He was afraid of people, Abesaba bantfu. of men. Abesaba muntfu. Here is what I'm saying to us, Bazalwane. Naku ke lengikusho The kithi fear of men lokwesaba will bantfu make us to live in our projected image. kutawenda kokuthi siphile kule mpilo le lelekuthi bantfu basibona singubani lengesiyo. If you are conscious, too conscious about men, Uma ukhathateke kakhulu ukuthi bantfu you will bathini ngawe, fail to fear God. angeke ukhone kumesaba uNkulunkulu. You will fail Ngeke utawehluleka to fear God. kumesaba uNkulunkulu. You'll be like Adam. Utawulingisa Adam. You remember our father Abram, Adam. Adam. Niyamkhumbula Adam. God said to him, "Don't eat of this tree." Wathi uNkulunkulu ungadli kulesithelo lesi. But when the wife came with the fruit, Kodwa uma umkakhe eta naleso sithelo for lesi. whatever reason, maybe he feared the wife, we don't know. Asati ke lezatfu kumbe bekasaba lo make asati. But he chose Kodwa yena wakhetha. the words that came from the wife Wakhetha lamavi over the lakabuya words that came from kumfati. God. Wakhetha lamavi lawo ngetulu kwalawa lakabuya kuNkulunkulu. So Saul Sawula ke had this problem of fear of man. abenale nkinga ke yekusaba bantfu. umuntu. Almost all of his life. Impilo yakhe phose yonke. At one point, he's waiting for Samuel to come. Kulesinye ke isikhathi bekamele They were Samuel to, ukuthi they were to ete. do a burnt offering. Bekumele kwekuthi bayonda The Bible umnikelo. says that Samuel said that he will come in 7 days, but he did not come in time. IBhayibheli lithi ke wathi Samuel tawuta ngemalanga lasikhombisa wangeti ngesikhathi. So Saul was there waiting, Abemile kakhona Sawula mmeli. looked at his watch. Wabuka liwashi lakhe. Where is the prophet? Uphi umprofeti? Maybe they called the prophet Kumbe bamshayela or they sathi, sent a WhatsApp. Noma basenda "Where are you, umlayezo. prophet?" Ukuphi mumva kaNkulunkulu? And when he saw that the prophet was not coming, Makabona ngathi umprofeti the ake. Bible says IBhayibheli lithi Saul Sawula took the garment and he began to make that sacrifice, the burnt offering. Wathatha ke leto tembatfo waqala kwenta umnikelo. And when he had just finished, Uma nje atsandza kucedza lokho, here comes Samuel nangu Samuel avela. and he confronts him. Bese ke so uyacondzana naye. So I want you to go with me here. Ngicela ke nihambe nami la. Remember, I gave you the mirror, right? Khumbulani nginike sibuko. The mirror, which is the word of God. Le kulivi laNkulunkulu. So when the word of God confronts you, Livi laNkulunkulu ke nalibhekana nawe likukhulumisa. if you are living in your projected image, Uma ke uphila la kutheni bantfu batawutsini? each time the word of God confronts you, Sonke isikhathi livi laNkulunkulu licondzana nawe likhuluma nawe. you will have reasons why Ubese uba netizatfu. you behave the way you behave. Kwekuthi mina ngendeleni lokhu ngendelani lokhu. I'm teaching you something here so that you can Ngifundzisa guard ke yourself. lokutsite, kuze thini itawutigadza That when nitinake. the word of God hits you, Uma livi laNkulunkulu likushaya, do you have a justification or you have a heart of repentance? unako yini kutivikela noma uyaphendvuka? Because if you don't have a heart of repentance, Ngoba uma ude inhlitiyo you want to yekuphendvuka, justify what you did. ufuna kuphendvula ukuthi wena You are wendeleni living lokhu. in your projected image. Uyati ukuthi lapho ke uphila Because kulesithombe this is what you are sekutsandza. saying. Ngoba ngilele sikusho. Yes, the word of God says. Yebo livi laNkulunkulu But lithi. people say. Kodwa abantu nabo bathi. So Samuel comes in. Uyangena ke He Samuel. says, "What have you done?" Uthi sowendeni. I want you to take note of his response. Ngifuna ninakeke lokuthi wathini yena. Because when he responded, Uma kamphendvula. he says, "I saw the people getting away from me." Uthi ngabona abantu bakhwesha kimi. Asiselifunze leli verse. Ngibona ngathi ngicabanga singicokela titori. May we read this word so that you believe that this is not just a story. This is a very serious matter, bazalwane. Indzaba ke le matima kakhulu. First Samuel chapter 13. I'll First just pick, Samuel chapter I'll just pick 13. one verse there. The verse 11. And Samuel said, "What have you done?" Saul said, "When I saw that the people were scattered from me." When you Samuel- live in your projected image, people's opinion will matter to you. Uma ke uphila ke kulesigaba lesi lokuthi bambathini kuba mcoka kakhulu la kuwe. He says, "I saw the people going away from me." Uthi ngabona ukuthi emadvodza ayasakateka. Then I thought I should do this sacrifice. Ngase nami ngithi ngcono ngiwende lo mnikelo. Samuel says, "You are not the one who's supposed to do this." Wathi Samuel akusuwe lobo umele wende lo. He was being confronted by the word of God through the prophet Samuel. But what he had was an excuse why he did it. Lapho ke lelivi laNkulunkulu belicondzane naye kodwa yena waba nesizathu. Later on, God says, "Go and destroy the Amalekites." Ngekuhamba kwesikhathi wathi uNkulunkulu akahamba ayobhubhisa live And when he lase-Amalekite. comes back, Makabuya ke nakhona lapho he is confronted by the word of God. nakhona live laNkulunkulu licondza Through liyacondzana the naye. prophet, the mirror comes. Ngemprofethi ke sibuko siyavela. Come and look, what is the word of God saying? Buya utobuka silive laNkulunkulu lithini. And he's being asked by the prophet, Uyabutwa kubutwa ngumprofethi "Saul, Sawula. have you done what God sent you to do?" Wente lokhu lokusho uNkulunkulu yini? Lo lotfunywe uNkulunkulu. He says, "I have." Uthi yebo. And the prophet says, "But what is this noise I'm hearing?" Uthi ke umprofethi pho yini lo msindvo lengiwuvako? Let's look at his response. Asesibuke ke kuthi wathini yena. We'll see if his response has people or not. Sibone kwakuthi impendvulo yakhe yona imbeka kuphi. This is chapter 15 of Samuel. Verse 15. Saul said, "They have brought from the Amalekites. For the people." For who? He was so conscious about the people. Abe ingqondo yakhe ikubantfu. God says, "Destroy everything." Uthi uNkulunkulu ubhubhisa But the konke. moment the people say, Kodwa ngalesikhathi labantu bakhuluma nabo, he's looking at the mirror. ubuka ke sibuko ke. He's being confronted by the truth. Leli qiniso ke liyativeta kuye. He's conscious about the people. Uthi yena unake They bantu. spared the best so that we can offer to God. Labantu bona banikele kokuthi thina sitonikela uNkulunkulu. When we lokuhle. live in our projected image, Uma siphila kulesithombe sebantfu, we have no chance asinalo indlela. of doing what the president was talking about here Kwekokuthi sente lokhu lokushiwo ngumholi. about fulfilling the agenda of God. Lokho kokuthi sente intsandvo yaNkulunkulu. Because we are conscious about what will people say. Ngoba sinake ukuthi bantfu batawuthini. Saul's life was consumed by this projected image. Impilo yaSamuel beyila yaSawula beyilana kulothi bani batawuthini. Then there is David. Bese ke kuba naDavide. When David sinned, Yena ke And fell. Davide uma ona he was living in his projected image. naye abaphila kulesimo sekuthi bantfu batawuthini. Most of us are familiar with the story. When he slept with Uriah's wife, Bathsheba, Incumbi ke futhi yathi lenza lenzaba yena akalala nemfati he was wa-Uriya. told that that is a man's and other man's wife. Watshelwa lokuthi lona ngumfati But he webantfu. went in anyways Kodwa wachubeka sekakwati. because he is king. Ngoba yena uyinkosi. I remember. If you live in your projected image, you'll always want to defend your reputation. Khumbula kokuthi uma To uphila cover la up. kuthi bantu batawuthini utawuhlala ufuna kuvikela ukuthi wena This watiwa woman kutsi got ungubani. pregnant. Lo make ke See wasiyatethwala. what David does. Bukani ke kutsi wenta The njani first thing Davide. he says, bring that man back. Kwekucala uthi buyisani leyo ndvodza. He's trying to cover up his Nyalo reputation. sofuna kumbatsisa kwatiwa kahle kwakhe. And Uriah refuses to go in with the wife. Uriya ke uyala kutsi alale He says nemkakhe. that we are in battle." Uthi hayi sisempini. David comes up with another plan. Uthi Davide ke uvela nalelinye Put him in the lihlelo. front line. Uthi mbeke endambili Make sure kule. he dies. Yendani isiqiniseko sekuthi uyashona uyalimala empini afe. He was in his projected image, trying to cover up, trying to make sure that nothing, my reputation is at stake here. Solo My title is ubhizi. at stake here. Ubhizi ngekuthi ufuna atiwe solo ayinkosi angumfu lomuhle uzama kumbonya lokhu lakakwendile. But I like what David did Kodwa ngiyakuthanda ke laba siyakwenda David. when he was confronted by the mirror. Mase kabona lapha esibukweni. Because the mirror came Sasa siyavela lelivi laNkulunkulu. through the prophet, Leta ngemprofeti. and the prophet came Weta with the word of umprofethi God. kuye. What have you done? Wambuta athi sowendeni. He confronted him. Wacondzana The naye ngaleli. moment David saw Ngaleso sikhathi how abona far David. away he was Kwekokuthi abe khashana from what he's kangakanani. supposed to be, Nakuloku lebekumele akwente abe ngiko. his heart broke Inhlitiyo yakhe yahlephuka. and he went to God. Waya kuNkulunkulu. He did not have an excuse. Azange abeke tizatfu. Namhla sifundza ngaDavide lapha ku Psalm 51. Today we are reading about David in Psalm 51. Aphenduka. He was repenting. My sin is before me. Uthi sono sami sisembi kwemehlo ami. Cleanse me. Ngigeze. Wash me. Ngihlobise Give me a new ngihlanze. heart. Ngiphe inhlitiyo lehlobile lensha. Renew me. Ngakhe kabusha. Take not the joy of your salvation from me. Ungathathi injabulo yensindziso yakho kimi. Because he was confronted by the mirror. Ngoba lesibuko selivi And wasibona. immediately Ngakuphatima kwelivi. he saw how far he was. Wavele watibona ukuthi ukhashane I am kangakanani. saying to us, Mbabana Lions Church this Ngithi morning, kithi bandla lasembabane when God said to Joshua, Makathi ke uNkulunkulu Joshua, my son, Joshua keep ndvodzana this yami. mirror with you Beka lesibuko so that you can lakuwe. keep looking at it. Kuze kuthi Because utawuqhubeka it will help you Kutakusita. that you stay in line with your actual image. Kwekuthi uhlale kulesimo My fear will be lekumele in you Kwesaba mina because kutaba you will see kuwe. yourself how far you are. Ngoba utadibona ukuthi ukhashane kanganani. In James chapter 1, KuJakobe chapter 1 from verse 25, 22, the Bible says, "But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observes himself and goes away and immediately forgets what kind of a man he was." Oh, Joshua, keep the mirror with you Joshua gcina sibuko because there kuwe. is a danger here. Ngoba kunengoti. When la. you remove your eyes from the mirror, Uma ususa emehlo akho Yebzalwane, once you remove yourself from the word of God, Watisusa nje which is the mirror which you are supposed to look every day, Lekukulesibuko lekumele usibuke onke you will malanga. forget who you are. Utawukhohlwa ukuthi wena ungubani. You will forget your actual image. Utawutikhohlwa ukuthi wena uvele simo sakho ungubani. And once you forget who you are, Waseke uyakhohlwa ukuthi wena ungubani. you are game for anything. Nanobe ngabe yini kungenteka kuwe. So uvulekele konke wena. Konke you are open to anything and everything. And the tragedy of is that the fear of God also is away from you. Lokubuhlungu ke ngilosikwesaba Because you have uNkulunkulu vele forgotten. kukhweshe ngoba sowukhohliwe. James says here, Uthi the Jakobe word la of God is like a mirror. livi laNkulunkulu linjengesibuko. When we look, Uma sibuka we see what we are supposed to be, siyabona ukuthi kumele how sibe we are yini. supposed to be. Kuthi kufuna sibe So as njani. long as you are looking in the mirror, Ngoba nje ubuka la sibukweni. you know who you are. Utawati ukuthi The ungubani. moment you remove your eyes from the mirror, Ngalesikhathi ususe emehlo akho you will kulesibuko, forget who you are. Utawukhohlwa ukuthi Keep ungubani. your eyes in the Word of God. Beka emehlo akho You will be evini laNkulunkulu. familiar about who you are supposed to be. Utawati ukuthi wena kufuna ube ngubani. You will be conscious about God wherever you are. Utawunaka ngaNkulunkulu la ukhona khona. But if Joshua, you remove your eyes from this, Uma Joshua ukhweshisa you will emehlo begin to be akho, conscious about men. utawubese You will sewunaka be like the abantu. 10 spies who went there, Utawuba who came with a njengaba report and said, "We seem like grasshoppers in their lakabuya eyes." nembiko yokuthi Because you are conscious about the giants before you. Ngoba sewubona You are nathi not iqhwaga conscious about the ezikwakho. God that is with you. Sowumkhohliwe uNkulunkulu Keep your onawe. eyes in the mirror. Gcina emehlo akho kulesi Wherever you go, noma ngabe uya it will kuphi, give you kutakunika a true identity of who you are. kunguwe ukuthi wena ungubani imbambambamba. We said last Sunday, Sathi ke kuleli sonto leliphelile, God wants to put his fear in the inside of us. uNkulunkulu ufuna ukufaka kumesaba kithi. May we not fail like Israel failed. Sicela ke ukuthi singahluleki njengoba ahluleka bamfana baseIsrael. When we will take the word of God and study the word of God, Uma silithatha livi the laNkulunkulu fear of God will be in the silidadishe. inside of us. Sidaba nekumesaba We will uNkulunkulu know who kithi. we are. Sitawutati ukuthi sibobani. We will know who we are. Sitawutati ukuthi sibobani. God says to Joshua, "Study this book of instruction continually. Uthi uNkulunkulu uyidadishe lencwadi Meditate on njalo it day njalo. and night." Ihlala So you'll be sure uyicabanga to obey. usuku nemini kuze kuthi utawuqiniseka Keep your kuyihlonipha. eyes in the mirror. Gcina emehlo akho kulesibuko. You will know me when you keep your eyes in the mirror. Utawungati mine uma amehlo akho You will uwagcina kulesibuko. fear me when you keep your eyes in the mirror. Utangesaba uma ubeka emehlo You will akho be kimi. aligned to the image of Jesus Christ if you keep yourself in the mirror. Utawuba kulomfanekiso waJesu Kristu uma ugcina emehlo I akho want to pose a kulesibuko. question to us this morning. Ngicela kubeka kunawo umbuto kithi namuhla. What is continually occupying you? Yini lokuhlala uzindla ngaso sonke isikhathi? Where are you glued? Where are your eyes? Amehlo akho anamathele kuphi? Are your eyes glued in the mirror? Emehlo akho akulesibuko na? Which image in your life is prevailing? Ngisiphi isithombe lophila kiso wena? Because the more we lack the fear of God, Ngoba ngalesikhathi singamesabi we uNkulunkulu. will be pushed to our projected image. Sitawukhwesha siye la sifuna khona kuthandwa bantfu. Yet God wants us to fear Him. Kodwa uNkulunkulu yena ufuna He wants to put simesabe. His fear in us. Ufuna kufaka kumesaba la Hear kithi. what Proverbs 29:25 says. Vani kutsi Taga 25 utsini? Fearing people is a dangerous trap. Kwesaba bantfu kuya yini? A trap. What is a trap? Kuligibe. A Thank trap, a you. trap. Kwesaba bantfu kuligibe. It is a trap. Kulugibe. A trap is a trap. Amen. Fearing people is a dangerous trap, Kwesaba bantfu ke kuyingozi. but trusting the Lord means safety. Kodwa kuthamba uNkulunkulu kwenta isiqiniseko sekuphepha. God said to Joshua, Uthi ke uNkulunkulu kuJoshua, "If you do this, you'll be successful. uma ukwenta lokhu utawuphumelela. If you do this, you'll be successful." Uma wenta lokhu nje utawuphumelela. We'll look into the success of Joshua Sitawubuka ke ekuphumeleleni kwaJoshua in times coming etikhatsini letitako. and see how successful was Joshua. Bese siyabona lokho ukuthi waphumelela kanganani. How successful was he? Waphumelela vele na kanganani. When he decided to put the mirror in the inside of him, Ngalesikhathi sekancumile to take the kwekutsi mirror wherever he went. livi laNkulunkulu litawuhlala kuye sonke isikhathi lapha How yakhona successful was hamba he? nalo. I want to pray Ngifuna ukuthandaza namuhla and pose this question to us. bese ke ngisinika nangumbuto sonke. What image is prevailing in your life? Nguphi lo mfanekiso lophila nawo lola kuwe? I said there are three images. Ngitsite-ke mitsafu. The projected image, Loku wekuthandwa bantfu, the perceived image, loko kutsi wena utibona unjani, the actual image. Loko kutsi vele wena unjani. Your perceived image Loko kokuthi-ke utibona wena unjani will be determined by the two images. Kona kuthelelwa ngule letitfombe letimbili leti. If you live in your actual image, Uma uhlala ebunguweni bamba, this is what people will see. Ngiloku lekutawubonwa bantfu. If you live in your projected image, Uma uphila lalapho utsandvwa khona this is bantfu, what people will see. Nebantfu kanjalo batawubona loko. Which image is prevailing in you? Kuwe ngukuphi la uphila khona? Because these images Ngoba letitfombe leti will either take you to fearing God ngente kunye sitakumisa ekumesabeni uNkulunkulu or fearing man. Noma kwesaba bantfu. Jesus says, Jesu utsi, "Do not fear man ungamesabi umuntfu who can just kill your body, lo ongabulala nje umtimba wakho, but fear the one kodvwa saba loyo who kills also after killing the body." lo phindza abulale emva koba abhubhise umtimba. Fear God. Yesaba uNkulunkulu. Fear God. Yesaba uNkulunkulu. Who do you fear? Wena wesaba bani? Because bazalwane, you will serve the one you fear. Ngoba utawukhonta loyo lomesabako. If you fear man, Uma wesaba umuntfu, that's who you will serve. Nango-ke lotamkhonta. If you fear God, Uma usaba uNkulunkulu, that's who you will serve. Nguloyo-ke lotamkhonta. Remember, Khumbula, when we appear before God uma sivela embi kwesihlalo in that judgment seat, ngale sihlalo esihlalweni we all want to sekwahlulela, hear sonke sifuna the kuva words, "Well done, good and faithful servant." Sifuna kuva lamavi Enter your lakathi rest. wente kahle But if ngena. you are living in your projected image, Kodvwa nawuphila kulesa sitfombe sebantfu, you won't be able to hear those words. La mavi lawa ngeke akhulunywe kuwe. What image is prevailing in your life? Liphi ke lesitfombe lophila kiso wena? As we are closing our eyes, Sisavale emehlo etfu. Fearing men Kwesaba bantfu won't help you much. Angeke kuze kukwesite. Solomon says, Uthi ke Solomoni, this is the conclusion of the matter. Lokhu ingcikitsi yayo yonke lendzaba. Fear God and keep his commandments. Saba uNkulunkulu ugcine umyalo wakhe. That is the whole duty of man. Nako nje ingcikitsi yendzaba Because yonke. we shall stand and be judged. Ngoba sidawuma embi kwesihlalo sebukhosi. Which image in your life Ngiphi ke sithombe empilweni yakho? is prevailing? Siphi le lesengamela konke empilweni yakho? And I must say that the beginning of this journey is accepting Jesus as Lord and Cela Savior. kusho ke ukuthi kuqala kulolu hambo kwemukela Jesu njengenkosi nemsindzisi If wakho. he is not your Savior, your Lord, Uma ngasiye ke uNkulunkulu wakho, you can't even live your actual image. Angeke uze ukhone nekuphila lempilo yakho mbamba. Because you need to start where everything starts. Ngoba funa uqale ekuqaleni The kwetinto. genesis of it all. Ekuqaleni kwayonke leli hambo. I want to pray this morning Ngifuna ukuthandaza ke namhla ekuseni. for you. Ngifuna ukukuthandazela. I feel I need to pray for two groups. Ngiva ngathi kufuna ngithandazele ticumbi letimbili. For you, if you do not know Jesus as your Lord and Savior. Kwekuqala ke uma ungamati Jesu njengenkosi And I also want to pray for the believer. You know Jesus, but you are living in your projected image. Bese ngifuna ukuthandazela lelikholwa leliphila kule mpilo yeliso lebantfu. Saul was rejected by God Sawula ke wa rejectwa nguNkulunkulu because he lived in his projected image. ngoba naye bekaphila kulesithombe He was a sebantfu. people pleaser, Bekahlala a afuna man pleaser. abehlala afuna kukwenta intsandvo yebantfu, kujabulisa abantu. I want us to pray. Ngicela sithandaze namhla ekuseni. If you are here, you want us to pray. Uma ukhona ufuna sithandaze You nawe. do not know Jesus as your Lord and Savior. Awumati Jesu njengenkosi nemsindzisi wempilo yakho. And you know for sure Uyati futhi that if uqinisekile he were to come at this very moment, kwekuthi makangavela nje nyalo, you'll be condemned to hell. Wena ungaya esihogweni. You can correct that. Lokho ke ungakulungisa. As we close our eyes, if you are here, you want us to pray with you, Uma ukhona ke ufuna sithandaze nawe, you want to receive Jesus as your Lord, you can lift up your hand ufuna ukumukela Jesu njengenkosi nemsindzisi wakho, and we'll pray ungaphakamisa for you. isandla. We'll pray with you. Sitakuthandaza. Don't fear man, fear God. Ungamsabi umuntu usaba uNkulunkulu. You don't know, maybe the person seated next to you has already secured that. Awumati noma lolo laceni kwakho yena sowusindzisiwe. So don't be afraid. Ungesabi. If you know for sure Uma unesiqiniseko that heaven is not guaranteed for you, kwekuthi lizulu akusintfo longanesiqiniseko you can nayo. raise your hand Ngasiphakamisa sandla sakho and we will pray with you. bese siyathandaza ndzawonye. The second group I want to pray. Lebesibili ke ngicela kubathandazela. Bazalwane, God wants us to fear Him. uNkulunkulu ufuna simesabe. You know for sure that you have been living in your projected image. Wati kahle kwekuthi solo uphila kulesithombe sekucala sekunaka bantfu. And you need someone to help you. Udzinga ke umuntu utsi akusite. God is here to help you Ukhona ke uNkulunkulu ulisito lwakho so that you namuhla. can live in your actual image. Kuze kuthi utawuphila kule sithombe lekasifunako uNkulunkulu. And you want us to pray with you. Sifuna ke kuthandaza nawe. And if you are here, you can raise your hand as well Nawe ke uma ukhona sandla sakho ungasiphakamisa so we can pray. ukuze sitawuthandaza ndzawonye. God sees your hearts as you raise your hands. uNkulunkulu uyayibona ke inhlitiyo yakho usaphakamise sandla sakho. God sees you. God sees you. uNkulunkulu uyakubona. And God is sending help. uNkulunkulu uthumela lusito. Don't fear man. Ungamsabi umuntu. Don't be intimidated by men. Ungasabiswa abantu. I see hands going up here. Ngiyatibona tandla tiyaphakama. God is seeing your heart. uNkulunkulu ubona ekujuleni kwenhlitiyo. God wants to yakho. correct that. uNkulunkulu ufuna ukukulungisa lokho. When you are confronted by the word of God, Uma livi laNkulunkulu libhekana nawe, will you act like Saul or will you act like David? utawulingisa Sawula noma njengaDavide. Because Saul had excuses, but David wanted to repent. Sawula bekanetimphendvulo kodwa Davide bekafuna kuphendvuka. If you can stand where you are, Uma ungakhona kuma ngetinyawo la ukhona khona, if you have raised your hand, just stand. uma uphakamise sandla You are sakho, shaping your destiny here. You are lapha before ulungisa God. liphakadze lakho. You want to live in your actual image. Ufuna ukuphila kulesithombe I'm saNkulunkulu. speaking this to the believer, Lokhu ngikhuluma kulabakholwako. to you, the believer. Wena lokholwako. Remember, Khumbula on the judgment seat, le esihlalweni sekwehlulelwa the real you will be revealed. utawuvela ukuthi wena unjani. And you do not libuwe want lakho. to wait. Awufuni ke kuma. It will be too late then Ngalesikhatsi leso kutabe sekude when sikhatsi. the real you is revealed in that Ngalesikhatsi judgment. sekwembulwa bunguwe You bakho. can't go back and undo. Ngeke ubuyele emuva ucale kabusha. This can be your moment Nali litfuba lakho namuhla. to keep the mirror before you. Kwekuthi uthathe sibuko sibe sembi kwakho. To keep the mirror before you. Bese uyasigcina sibuko sisembi We kwakho. want to pray with you. Sifuna kuthandaza nawe. This is not to embarrass anyone, Akusiko ke kwekuthi sihlambalate umuntu but futhi. here you are shaping. You know, you know, you know. Kodwa lana You know. wendlela lekusasa lakho uyati enhlitiyweni You know. yakho. Uyati. You know. Uyati. God wants to shape things uNkulunkulu ke ufuna ukulungisa tintfo. as we pray Sisathandaza in the name of Jesus. egameni likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. We are before you, Lord. Thank you, Jesus. You are shaping your destiny as we pray. You lift up your heart even as we pray in the name of the Lord. Babe longcwele siyabonga Nkosi ekuseni egameni lika Jesu. Kuthi nembala ebunkulunkulwini bakho wena uqabanga ngemuntu lomdalile lomthandzako. Babe wethu longcwele. Nembala nasikhumbule emagama aIsaya. Athi Nkosi wawuhlele esihlalweni. Athi nalesihlalo siphakeme. Nembala bathi nabakubuka bathi ungcwele ungcwele ungcwele. Namhla Nkosi mina abantwana bakho. Abakede embi kwemuntu. Abakedi nembi kwemfundisi. Kodwa bede kuwe njengaNkulunkulu. Bayativela Nkosi. Oh my God and Father. Kuthi bakhashane nawe. Sebakhweshise sibuko selivi lakho. uNkulunkulu wethu longcwele. Siyabathandazela baba ekuseni ngegama lika Jesu. Oh wena uNkulunkulu wathi umuntu lohlola netingqondo ufunze netinhlitiyo tetfu. Ubabonile Nkosi ukuthi bayakudzinga. Betakuwe Nkosi abakedi ngumuntu. Abakedi totibonakalisa nakumfundisi. Kodwa batibonakalisa kuwe. Banikete amandla Nkosi emini egameni lika Jesu. Sidinga lamandla Nkosi. Badzinga neligqobo lwakho. Kuze batakuma nangetikhatsi letimadima. Babuke wena njengaNkulunkulu. Njengemcalisi bangesabi bantfu kodwa besaba wena. Awu thite Nkosi nasekuvakele konke sekwentekile. Wathi nasi isiphetho sendzaba. Bantfu kabesabe uNkulunkulu. Ngoba ngibo nganyelanga lesitawuma phambi kwabo sesitilandza ngako konke. uNkulunkulu wethu longcwele. Siyabonga Nkosi ngalabantwana bakho thina sibetfula kuwe. Ngoba nguwe umnikati wabo. Nguwe Nkosi lobatiko. Balekelele Nkosi sebathethele sinqumo nesitha babe nasibabuka siba siyamangala kuthi bendani. Kodwa thina namhlanje nasitawuthemini uNkulunkulu wethu lengcwele sebathole amandla kuwe amandla lamasha. uNkulunkulu wethu longcwele sibaphakamisele ekamerweni leliphakeme. uNkulunkulu wethu longcwele siyakubonga ngabo siyakuphakamisa siyakubabata uyawuchubeka Nkosi ubasekela impela. Shito njalo umhlabeleli wathi ngitakwethemba njalo ngoba wathi indlela. Nguwe Nkosi lo wathi indlela yabo. Nguwe nalo wathi isiphetho sabo. uNkulunkulu lophilako. Nangumntwana wakho ukhulumile live lakho. Indzaba seyisele ngathi mbusise babe wethu lengcwele so that na next time my God akhulume lokuyinhlitiyo yakho. Ngoba uthite Nkosi indvodzana yamatwise yawati nemqondo eyise. Siyabonga baba wethu lengcwele ukuthi ukhulume nakulo bekusenhlitweni yakho. Uyawuchubeka Nkosi umethwale umbusise yena nemndeni wakhe wonke naleli bandla lakho Nkosi. Sine sitalethula kuwe mini moya ongcwele hlangabetana nato netidzingo tabo. So njalo Nkosi njengebantwana bakho sitawuthi ligcobo lwakho namongcwele akahlale nabo njalo. Buye Kristu landzela ibandla bakhanze balindzele wena. Gameni lika Jesu Kristu lophila busa inkosi manje naphakadze. Amen. Amen. I want us to do another prayer. Ngicela si sime nje sonke bazalwane. Can we stand on our feet? Sitawucela babe president ethe atawusithandazela. And we request the president to come forth. Sometimes we can start well, Ngalesinye isikhathi singacala kahle but along the way bese ngekuhamba kwendlela there are things which we then take for granted. Bese kuba netintfo letivelako. May God help us. uNkulunkulu akasisite. May God help each and every one of us. uNkulunkulu asite ngamunye nangamunye. So we'll make this prayer just surrendering to God and asking God to help us not to drop the ball. Kungathi emkhathisini mabe uNkulunkulu bengimesaba ebazalwane. When God said to Joshua, let this book remain in you. Don't replace it. Don't replace it. So if you were in a habit of reading the Bible every day, may I not drop the ball? Then ngikhanze sengilifunza nasitesondweni kuphela. Ngikhanze sengifunza verse of the day. Some of these things are good, but they deprive us, they remove us from keeping our eyes glued on the mirror. So we'll pray this. Just want you to surrender your heart to God and say, God, help me. I don't want to drop the ball. I want to remain faithful to you. If there is a time I have for prayer with you, I want to remain faithful to that. If there is a discipline I am doing, I want to remain faithful to that. uNkulunkulu Joshua ndawubona ukuthi wente ube careful to do what is written in the book, that indeed you fear me. Amen. Babe wethu longcwele, sesime phambi kwakho uNkulunkulu wethu. Wena unemehlo la edlula kubona ngaphandle, abone umuntu ngekhathi. Babe, ubona ungithi bethu. Uyati Babe lapho sehluleka khona, uyati futhi nalapho sinemandla khona. Sesiphambi kwakho uNkulunkulu wethu longcwele. Nali leliviki embikwethu, nanka nemalanga ledako. Babe, nasitawuphuma kulendzawo singakabambeleli sacina kuwe, budze bendlela uNkulunkulu wethu longcwele bungasicedze emandla. Siphile etikhatsini Babe wethu longcwele setinebulukhuni lobandzako, sekulula kukhwesha kuwe. uNkulunkulu wethu longcwele, selekelele. Tinengi tintfo letisidvonsako naletinkinga talomhlaba Babe, tiyasiminyetela, sitivele kungazuthi nawe sowukhashane nathi. Qiniso lithi ukhona, ududane tikhatsi lesiphila kuto. Sithandazela inhlakanipho yekuphila kuletikhatsi, sithandazela emandla ekuphila kuletikhatsi, sithandazela ukuthi uNkulunkulu wethu longcwele wente tindlebe nemehlo etfu avuleke abone, tindlebe tetfu tive lokufanele. Sithandazela lawo mandla Babe, sisemile kwekuthi kukholwa kwethu kungalahleki. Siwakhumbula kahle emava akho Nkosi Jesu. Sithandazela kwekuthi simane sihlale kuwe kute kube sekupheleni kwetinsuku noma ude ubuye Babe. Kulowo mthandazo lesinawo, nangabe kukhona lapho bese sibambe kungasavumi namhle mini, sithandazela kuqina uNkulunkulu wethu longcwele etindzabeni takho. Lokho Babe lesitiletha kuwe, singete Babe sayekela konke sesihambe isikhathi lesingaka kuphindze kusilahlekele. May you have mercy etimpilweni tethu, grace yakho ibe setikwe timpilo tethu, luhambo lwethu lwekuphila uNkulunkulu wethu longcwele lube ne full dependence upon our lives. Sicela usibambe Babe, sisemile la ngoba wena ukhona kubona luhambo lwamunye nangamunye. Namhla move Nkosi umunye nangamunye wethu, kube kuthi Nkosi kufika kwethu namuhla bekulanga lekusikhumbula kusibamba sisatinikela siphendvukela kuwe uNkulunkulu wethu longcwele. Sikhumbule njengabantwana bakho. Siyabonga Babe, nguwe wedwa loluthemba lethu. Sicela usibambe Nkosi kwenta kwethu kulesinye isikhathi nathi siye sibe sasadati kusesendane, kodwa uNkulunkulu wethu khona wena wethembekile kusivuselela, usithintsitse konke Babe lobe sekuhleti noma babe bese kwetayela kuhlala. Kodwa Nkosi namhla sifuna nje kuvitsita konke uNkulunkulu wethu, sikuvitsitele kuwe, kuwehluhluleke Babe, kube ngathi ngiphola vitsitela leya nyoka yasihlete esandleni. Wema wathula, bonke bamangala ukuthi usatawusurvive yini lona, kodwa bambona survive ngoba ethembele kuwe Babe. Kunetintfo mhlambe lesetisibambile, letinye setisibambe njengale nyoka, kungathi atisesuke empilweni yethu, kodwa Babe we can still survive with your power. Ngiwo leso wathandazelako namhla lamandla uNkulunkulu wethu longcwele kuwo lamakhaya lesihlala kuwo uNkulunkulu wethu longcwele. Babe wethu lothandzekako, sengazuthi sekwahlatshwa umkhosi ukuthi akwehle tehlakalo lilanga ngelanga, kodwa Babe sikhumbule. Sikhumbule ngisho nasetihlotsheni tethu kulokunye ukukhumbula ithine babe. But you are remembering our relatives. Ukhumbula nemindeni yethu ngoba kukhona lapho nasinasibuka sithi ngathi Nkosi ingabe usasibona yini. But namhla we are praying for that power kuthi uNkulunkulu wethu njengoba sibantwana bakho sikhona kule yamindeni sirepresenta wena. That power babe sicela kuhamba nayo imani ingene kunye nathi kule mindeni leseyinje lesesingasathi ukuthi sitawubhekaphi ngoba uNkulunkulu osethembile kutintfo leto babe letingasenta silahle kukholwa kwethu ngoba siphile emkhathini wabo imihla ngemalanga kuyasidraina kodwa namhla sitawuthandazela emandla to be refilled sibuyele emuva babe sinale encouragement ne-courage yekuthi uNkulunkulu wethu longcwele we can still stand. Mani nathi Nkosi nasemisebentini yethu labanye imisebenzi labasebenta kuyo sebasebenta ngoba bangathi kusebangenta njani. But namuhla uNkulunkulu wethu sitawuthandazela that power letawuthi nangibuyela kulowo msebenzi Nkosi ngiloyo naloyo abuyela nalawo mandla. uNkulunkulu wethu longcwele usethembele lokho babe usethembele nalelive uNkulunkulu wethu longcwele. Noma kungabalwa kuthiweni babe ngilona usinikete lona. Siphila la kulo uNkulunkulu wethu longcwele. Kwethu kukucela babe sente siphile nala kulo uNkulunkulu wethu. Siyabonga babe wethembekile usikhumbula uNkulunkulu wethu longcwele hlala nathi ngaso sonke isikhathi. Gameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen.